West Karbi Anglong arlo lakha kethom Chinthong MAC kaparlo Mura Phangcho arong kacheleng atovar non puta kasisak thektik. Rong arat atum kacheleng kesung nang. Mura pen Umlapher an Joparding kacheleng rong arat atum kaningri. Laso atovar Murap Rongmarthu pen Umpleng, Umtisong, Umlapher arong arat atum Joparni kedo kedam jarlilo phirlo pupe keso ke-un-e pen si kachelang damji aphan ke kesung thektik ajok havar arat pen kapachini pon ateng ke Chinthong local MAC mate EM Prodip Rongpi nangkacheleng ajoklo. Bonta MP, MLA, MAC anghoi kilik lote vote keret amei along EM Prodip Rongpi rat aphan lamchak kipi ke neli kacherapdun aparty le hai pulote tovar nangselam pipo, mesen kejun alam nangpipo. Aphong aphong le lamchak chipi tekang sita pini arni anta thangnat ason kachingthur amo avelang pusi rong arat pen than pachini pon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum nangkanghon kangjinso avelo ma puta karju padopon. Lapen non kevangji MAC election aphrang jongsi EM Prodip Rongpi lamchak kipi ateng chepapleng damde pulote haladak arat atum EM Prodip Rongpi aphan vote pithek mate cherapdun thekthelo puta rat EM Prodip Rongpi aphan kether padopon. Chinthong pen Dorsing Terang report, Karbi Daily News.